Sakantikon rimchaksoa, da·al Sombar, March 6 tarik, 2023. Da·alni video-de ian an·chingni PA Sangmani janggi tanganiko anga kan·dike tarie ra·baha. Hai an·ching niangna aroba knangnamo. PA Sangma 1947-ni September 1 tariko Chapati minggipa songo atchiaha. Uni pagipako Dikson CH Marak aroba uni ma·gipako Chimre A Sangma mingachim. Uni chonengmitingon uni pagipa siangaha. Indake ua uni pagipani siangmitingo class 6-o poraiengachim. Indake ua an·tangni poraiako dontongna nangengachim. Indakmiting somoion 1958 bilsio Reverend Father Batista Busulin minggipa uko gronge ma·gipao bi·enba uko Turaona poraina rimbaaha. Uni bilsisani ja·mano Reverend Father Matthew jako ra·rikskae uaba ma·gipao bi·enba Daluo poraiataha. Daluo poraimitingo ua chonchongipa bi·sarangko nirok joljole poraiaha aro matric pass ka·ani ja·mano Reverend Matthew uko Father-na poraiatna ba train ka·na gita uko miksongachim, indiba PA Sangmani miksonganira dingtangskaha ine ua uienba nikenba Shillong Saint Anthony College-ona poraiatna gita uko watataha. Uo poraia gimikko Reverend Matthew chu·gimik pilak nanganirangko dakchakaha. Uni ja·mano uko Dibrugarh Law College-ona watataha. Ua Dibrugarh Law College-o poraimitingo salo skigipani kamko ka·enba attamo ua an·tangni lesson-rangko poraie an·tangna poraiskachim. Indake ua Dibrugarh Law College-o Political Science-ni MA-koba pass ka·e aroba LLB-koba pass ka·e Turaona re·bapil·enba Turao ukilni kamko adita salrangna ka·chengaha. Indake ua 1973 bilsio Sarojini K Sangmako bia ka·aha. Indake ua an·tang jik aro de baksa MP chakatna gita nokdango discussion ka·enba 1977 bilsio MP chakate MP-na seokako man·aha. Uni kamrangko pilakan u·itokani gimin anga aganatna nangnikjaenga. Indiba jeba ong·bo uni MP ong·mitingo dal·a vote polerangko aro dal·a minister-rangko jako ra·enba jatna a·songna namgnirangna ja·ku de·dilan baksa ua jatna a·songna namgniko dakaha ine an·ching nikna aro uina man·a. Indake ua MP-san ong·aigija an·chingni Meghalaya-oba Chief Minister ong·angaha ineba an·ching nikna man·a. Indake dingtang dingtang a·songna aro jatna kam ka·e ua 2016 bilsini March 4 tariko Sukrubar walo ua a·gilsakko wate re·angaha. Ian A·chik jatna gisik ra·beani aroba rasong chabeani ong·a ine an·ching nikna man·a. Da·alni kan·dikgipa video-nion bon·aiha, nisoenggipa sakantiko mitelbea, sakantinan bye bye.